Hello everybody! 皆様いかがお過ごしでしょうか？ Change of plans ちょっと予定を変更させていただきます。 If you saw my March food review preview video, this link, I said that I would be doing 24 snacks, but I have a change in that. 皆様、先日3月のスナックレビューのプレビュー動画出させていただいたんですけど、それにちょっと変更を加えます。 I've been doing daily Japanese and Filipino snack review videos this few days, but I noticed that I wanted to be more timely with the foods that I'm gonna be reviewing.Change the contents, more popular known snacks in my list. I'm gonna change it up. 日本、フィリピンのスナックのお菓子のレビュー何日間か連続で出させていただいたんですけど、もうちょっとタイムリーに、そしてもうちょっと有名なスナックも入れたいなと内容を変更したいと思います。I'm not saying that the snacks last time are not the good ones, but I wanted to put in more popular ones. 先日のスナックが有名、美味しくないってわけじゃないんですけど、もうちょっとね、有名なものも入れていこうかなと。もっとこのチャンネル知っていただくために。So that this channel will be known a little much more. For example, I got more pokies.Koalas, Filipino snacks, some ramen. I'll be doing more of those. They're a little more popular and more snacks that I like. I've done those in my first videos a few months ago. The way I'm taking the video is a little different, so I want to do it again. More crisp. 数ヶ月前にすでにやってるスナックもあるんですけど、編集スタイルとかビデオの撮り方とかちょっと変わってきてるんで、もう一回やろうかなと。Being timely, what does that mean? For example, some of my friends, some of my family members give me some snacks. For example, strawberries. As much as possible, I want to show you those kind of things too. Therefore, I would like my content to be more random and timely without telling it this day will be this. More fun, more timely. タイムリーであるどういうことかっていうと、例えば家族とか友人からスナックとか果物とかもらったりすることあるんですよ。この前イチゴとかもらったんだけど、そういうのをすぐに皆様に届けたいなとタイムリーにね、臨機応変にできたらというところで、もっとランダムにタイムリーに動画を出させていただきます。Snacks that I got, but it might change again, but I'll be doing them. 新しくドンキで買ってきたんだけども、また内容変わってくるかもしれないんですが、よりね、皆様に知っていただけるように頑張ってまいりますので、ぜひ見てください。Loading every day 7:30 p.m. Apologies for that. I was not able to keep my schedule, but I'll be better in doing that. Will be every day. 毎日7時半に投稿するって言ってたんですけど、時間通りにアップロードできなくて、そこは失礼いたしました。これからね、毎日投稿いたしますので、uploading every day. Please check them out. At least one long video per day, not the shorts. 毎日フル動画を1本は出させていただきますので、見てってください。The shorts, I take them from my full videos, and I cut a portion of it.I'll keep on doing that too, but the full videos every day. ショーツは少しずつ撮ってるんですけど、フル動画から。それは引き続きやらせていただき、もっとね、認知されないといけないんで。Guys, it would be really nice if you could give me likes, comments, subscribe, and share with your friends so this channel will be known. Thank you so much for always watching. It's now March 15 in Japan. I was finishing some of my tasks. 確定申告なんですけど、It took a little time for me. I had to stop my daily uploading streak. That's my bad. From today, let's do it again. 確定申告の対応でちょっと時間かけすぎて、せっかくやってた連続投稿も途切らしてしまったんで、今日からまたやっていきましょう。To wrap up, thank you so much for always watching my videos. There are 3 points in this video. Number 1, the uploading schedule for my snacks will change. I'll do it more timely and random. More popular snacks. いつもご視聴いただいてありがとうございます。この動画ポイント全部で3点ありますが、1点目はスナックレビューのアップロードに関してはもっとタイムリーに内容は変更させていただきます。もっとタイムリーにランダムにもうちょっと有名なお菓子とかもコアの街とかね、いろいろ入れていきますので。Number 2, I will be uploading at least one full video.Every day before 11 p.m. Japan time. 2点目は毎日投稿をやらせていただきます。日本時間夜の11時までにフル動画1本出させていただきます。Number 3, I would really appreciate all your support, likes, comments, subscribing, and sharing to your friends. Hope I could make this channel with all of you, make it a much bigger channel. Let me know what you would like to see, what I could help you with. Hope I could make this channel much bigger. 3点目、皆様のサポートよろしくお願いしますということです。
。いいねボタン、コメント、チャンネル登録して拡散、友人とかにシェアしていただければ嬉しいです。皆様とこのチャンネルをどんどん大きくしていきたいですし、皆様の意見とかいただければそれもどんどん取り入れていいチャンネルにしていけたらと思いますので、皆様で作っていきたいのでぜひよろしくお願いします。Yeah. Lastly, I'll introduce myself. Both my parents are from the Philippines. I was raised in Japan. After working in the consulting and finance industry, I'm now quite focused in this project. I talk about Japan, Philippines, and my lifestyle. I've been doing lots of food reviews. I'll be doing more fitness, culture, language, and fun things. Hope you check out this channel in Japanese. 皆様ご視聴いただき誠にありがとうございます。両親フィリピン、日本育ちです。金融やコンサルティングで働いた後に、今はこのプロジェクトで日本、フィリピン、そして私のライフスタイルについて発信しております。今後はフィットネスだったり、言語、文化、楽しいことなど、トラベルもね、travel to、いろいろ発信していきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。特に日本の視聴者の皆様にはフィリピンをもっと知っていただきたいと思っております。フィリピン好きの方、フィリピンについてもっと知りたい方、ぜひ見ていただけたら嬉しいです。If you like the video, I'd really appreciate your support. Smash the like button, give me comments on what I could do better next, what you would like to see next, and don't forget to subscribe and hit the bell for the next video. ご視聴いただき誠にありがとうございました。Thank you for watching the video. Have a wonderful, wonderful day. Imagine all the people. Imagine all the people. It's now March 2022. I know there's a lot of war happening in other parts of the world. I really hope that the leaders of the world, the people who have power, choose a more peaceful way. I know it's hard, but I pray and hope that there would be more peace. こんな動画とか作っておりますが、ロシア・ウクライナ問題とか戦争なども起きてますね。権力を持っている方々がより平和でより良い判断を選択することを願います。Imagine all the people living life in peace. See you in my next video. Bye bye. Need to be strong, every breath hold, 'cause I can't move on till I let go.